Gemuk bang dalam selampe. Siapa itu di samping? Nih, aya sama rombongan calon besan baru sampai. Oh, abang beserta calon besan baru pada Iya, sampai. Betul, Bang. Bang jalan-jalan ke Buano, pulangnya beli lemari. Ini rombongan dari mana mau kemana? Ada maksud dan tujuan apa, Bang, pada datang kemari? Oh, abang pengen tahu maksud tujuan saya datang kemari. Iya, pengen tahu. Dulu, Bang Ibnu, abang mau jelasin apa saya yang jelasin? Kan ente mau nikah. Iya, juragan saya. Ya bagaimana juga juragan saya. Jadi begini, Bang, ya kalau kata Bang Ibnu langsung aja, Bang. Ya. Ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Terus? Kalau bukan antara perempuan yang ada di dalam, nih Bang Ibnu jauh-jauh nggak mungkin dia datang kemari. Oh, lantaran perempuan. Ya iya. Bang burung nuri terbang kawan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Terus? Abang beserta rombongan datang kemari lantaran perawan. Emang di kampung abang kagak ada yang cakep? Eh, Bang, kampung kita nggak ada yang cakep di kata. Ya, iya. Banyak, Bang. Nggak usah sembarangan. Buset, Bang, begini, Bang, kalau burung nuri mah jangan ditangkap. Ya. Kalau ditangkap ntar dia mati. Terus? Iya, di kampung aja bukan nggak ada yang cakep. Cuma nih perempuan udah nyangkut di dalam hati. Oh. Lope kata Bang itu mah. Oh, Iya. Itu perempuan. Iya. Bang, perempuan banyak di sini, siapa namanya? Udah tahu. Pengen ngapel dia buat gua, gua nanya dulu. Tanya dah. Alpi. Alpi. Wah, yang bodoh Alpi. Bang, di sini Alpi ada tiga. Oh, banyak. Iya. Salah gang kali, Bang, salah gang. Salah gang kali. Alpi no yang pertama yang mintain amal di depan namanya Alpi. Oh, yang di depan. Yang di depan mintain amal. Iya, Alpi. Tukang uduk yang sebelahnya namanya Alpi juga. Tukang uduk, Bang. Ya, maksudnya bukan. Nah, yang ketiga anak juragan saya namanya Alpi juga. Alpi yang mana? Ada binnya, Bang. Binti Oh, iya. siapa? Takutnya bintitan doang, Bang. Iya, Alpi Binti binti siapa? Andi Lala. Jelas dulu Alpi. Alpi binti Andi Lala. Oh, Alpi binti Andi Lala. Benar kan tuh? Benar. Bang. Hah? Kagak. Itu sih nanya. Bang, ada salah di lemari. Terus? Cuma saya kagak ada kuncinya. Ya. Kagak salah abang pada datang kemari. Cuma nih udah ada yang punya. Waduh, siapa yang punya? Bang, emang belum tahu? Lah, belum tahu. Nih, yang punya nih. Eh, jangan dipegangin, Bang. Tahu aja, Bang. Siang sama dia, Hah? Sore sama dia, Malam sama saya. malam sama dia. Dia pacarnya. Bukan tukang ojeknya. Kirain gua pacar ya. Oh, saya yang pasti pacarnya di juragan gua yang ngapelin mah. Iya, Hah? yang punya bagaimana? Bang, ceruk kuburan Cina, kuburan Islam nih Bang Ibnu yang hajiin. Terus? Biar kata perempuan ada yang punya, tetap Bang Ibnu yang bakal jadiin. Oh, keras mau Oh, iya, jadiin. kita juragan gua. Oh iya. Bang, Bapak tua banyak syaratnya. Kalau abang mau perempuan yang di dalam, Bang, udah kuning dulu, Bang, syarat-syaratnya. Oh, jadi kalau perempuan yang di dalam ada Ada persyaratannya. persyaratannya. Ini benerin nggak? Atau ngambil motor aja ada persyaratannya. KTP, KTP udah. Mak, ini daftar ke KU udah. Tenang, halus itu mah. Bang, ke pasar membeli limo, eh jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang abang mau, tolong sebut apa persyaratannya. Sebutan, Bang. Sebutin. Aku udah lumping dari Tangerang kelipin mata cari menantu. Nah, terus? Pasang kuping sama mata biar terang nih. Hadepin saya punya palang pintu. Buset, palang pintu. Iya. Mana, Bang? Palang pintunya. Mulu. Jadi ada palang pintunya. Ada palang pintunya, Andai kata Bang Ibnu mau masuk, kudu ngerubuhin palang Kudu pintu. ngerubuhin palang pintu. Buset. Bagaimana, Bang? Hah? Kudu ngerubuhin palang pintu? Win. Nih. Gua mau keras, gua dibayar full. Ini hari nggak ada cerita. Nih, Bang, juragan gua bukan sombong ya. Iya. Ambil golok dari Cibatu. Terus? 3 hari 3 malam dia puasain. Atas. Baru kata palang pintu, no, dipolis palang kereta dia patah-patahin. Ya, gua. Jago. Kere aja palang keretanya kalah apalagi palang. Palang keretanya dari besi, Bukan. dari kayu. Bukan. Habis? Ada kedebok pisang malam jadi jejak aja cepet. Anak kecil juga bisa. Lah apa? Jagoan juragan gua mah. Udah pakai lama sama laut, sini laut ambil kali jadi dadu. Lah terus? Di situ nyaut, di sini nyaut, mending aja yuk kita beradu. Waduh, kagak sabaran. Sabar udah. Ngajakin adu dia. Hah? Eh Bang, si Pitung jago dahulu, kumis melintang dada berbulu. Iya. Kalau emang harus ngadu gua jalan lu, jangan ngomong dulu. Mana jagoan lu? Hah? Nih. Hai, lu dandan dulu lu. Saya. Bukannya sombong, Bang, nih perutnya kemarin 12 jahitan. Buset, luka wajo. Bukan, operasi usus buntu. Jatuh. Bener banget. Udah girang, Bang. Woi, jawara gua mah 3 hari 3 malam di musola. Oh, tadarus. Bukan. Haji. Kekunci. Coba ketik ya. Ya, antar aja. Nih, bul, bul, bul. Awas, timpangan bul. Gila. Kamu kan. Gua berantem dulu. Ini lawannya. Ya, iya. Bang, ini Bang, wayang golek jadi kita ayam. Cakep. Pura-pura pandai berenang. Cakep. Udah gila kayak gua berantem, dia kira bakal bisa menang. Oh, jago. Awas, Bang, awas. Emang jalan-jalan ke pinggir rawa. Terus? Di pinggir rawa ngeliat tukang balon. Terus? Dia tampang kayak jawara. Terus? Tuh badannya kayak bunteran galon. Kalau dikata. Lu cowok kemul. Tiga gol. Mau ini saksi kayak bangun rumah pakai beton, kita rubuh ketiup angin. Oh, kita tonton yang karet telanjangin. Iya. Ayo. Ayo. Gua demen nih. Kali aja kejar-kejar aja. Temen dewek. Salah pakaian. Ayo. Telanjangin dulu. Pacarin. Telanjangin. Bang, lima, lima. Bongan. Bongan, bongan, bongan. Ayo. Jangan lalu-lalu begitu loh. Aduh, jago. Makan dulu. Oh, baru-baru aja, baru. Les. Ini karena panas ini. Motor dong, waduh. Motor. Wah, malu melonjak gege. Ayo. Awas nih. Ya. Lagi. Oh, tinggi. Tangkai. Ayo. Kurang kali. Hati-hati, Bu. Wah. Enggak kena, enggak kena. Jadi tenang dua kali. Hah? Apa dah? Apa dah? Minum dulu. Paling enak makan ketan. Paling enak makan Paling enak makan ketan. Ketan minumnya air. Ayo, minum air. Berdua udah keringetan. Iya. Nontonnya belum ada yang nyawa. Buset, tenang. Woi, juragan gua mau orang kaya. Nah. Bandara punya siapa? Siapa? Ini juragan. Bukan. Oh. Gua juga kagak tahu. Weh, yang bandara mah juragan gua kerjanya. Oh gitu. Iya. Waduh, berarti Oh, no lagi pada nuker-nukerin. Oh, bukan duit. Tanya ketuker. Iya. Tenang. Nih, Bang Ibnu tadi Waduh. Tanya dulu. Ayo, kunci aja. Dua garis pucet. Woi, kawasan saya nih, Bang. Ya, nggak boleh ada yang ngambil di sini. 200 pai. Wah, kayak gua lagi di motor, kagak ada. Tenang ya. Set. Oh. Waduh, dua. Weh, dari sini dulu ya, dari sono belum. Woi, kok jangan banget kok. Waduh. Iya, waduh. Udah gua berantem aja. Berantem aja. Ayo, putin. Lagi. Lagi. Hah, makan nasi. Wah. Weh. Ayo lu mampus lu. Wah. Gua ngeri betul semua. Wah, saya udah. Gua tenang. Udah gua gigit. Wah, gua jaluk enak aja, enak busuk. Kirain mangga. Udah tenang. Dia berobat dulu disiapin. Hah? Udah kagak, udah tenang. Jangan kekele lu. Hah, kamu Bang. Ya, jangan. Hei, wei, wei, wei. Wei. Tadi katanya malah ditelanjangin, dia yang bikin pantun ya. Bang, ini settingannya begitu. Udah, ini anak emaknya lagi nyuci. Tadi gua taruh. Oh begitu. Iya. Lu mah banyak lagi nyuci. Gua bilang, "Po, bangunin si gembung." Oh, oh. Loh, biarin, cepat juga asal rutin. Oh iya. Tuh, dua uyo. Hah? Baru berapa tuh? Lu kalah aja di ngewer. Sawer. Mana jawara lu lagi? Eh, kenapa? Lu hadepin. Jangan sampai kalah lu. Kalah pulang kita. Bang, saya bukannya takut sama dia. Ngeri kepukul ngampreh. Abang aja, saya kagak tega mukulnya. Ganti aja. Orang tega saya mah. Aduh. Jangan sampai kalah. Tuh, coba. Tenang, buat biaya pengobatan. Tuh. BPJS. Oh, 5 uyu. Hidup. Hidup loh. Lu sekarang mau mancing itu kan. Berantem ini. Hah? Berantem. Lu berantem. Lawannya ini. Ya iya. Kau jalan-jalan ke Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Lah, terus? Woi, salah. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Terus? Daripada niat lu kagak kesampean, lu pilih batin, apa mendingan lu batalin. Ya kalau gua mah. Abang ngadepin. Yang mau nikah siapa? Ya. Terus saya mah. Ya. Oh, Waduh, dari songong. apa? Belum sering jatuh. Ayo. Bang, saya mah gampang orangnya apa? Makan paling enak Ah. gua, makan keren enak pakai gua. Terus, Tadi kawan gua boleh kalah, sekarang lu lawan. Ayo bang. Nah tadi sogokan berapa, Pego? Iya. 300 lagi saya kalah nggak pakai berantem. Sial amat ya. Banyak. Iya. Nggak pakai lama saya mah. Banyak. Udah bang, begini aja jangan pakai lama. Ya. Kalau gardu sini gardu pukul tong tong tai cerme. Nah, terus? Ini kita bakal beradu biar tong tong. Nah, itu jangan lama-lama. Ayo. Pegangan. Mana sih? Mana lu? Ya aku takut besi. Oh, Ya. Tawa. Lah apa lu? Berantem sama bayangan. Jawara gua ange. Takut lu. Tahu. Orang nggak tahu beli saya. Awas. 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 Romai kesel dia. Kagak dicomok 300. Makanya. Kopi gua belum habis. Aku. Ayo. Hah? Temen lu. Woi, ya. Mundur, mundur. Udah kere. Berapa? Skor 1-1. 1-1. Bang. Waduh. Eh bang, dulu bang sekarang pelalonnya plastik di bawah jaringnya. Nah, terus? Dia boleh rubuh nih, tapi gue belum. Lu kenalin si Jabrik yang belum ada tadi. Jadi itu namanya si Jabrik. Ngangkrek bang. Iya, Lah kalau bantuin si Jabrik, nih lu kenalin jalan-jalan ke kampung Gondrong, pulangnya lo roblong. Iya. Lu kenalin nih si Jamrong kalau ditembak bajunya Oh, doang. lu jago. Kagak. Lu hebat. Kagak. Ditembak Kagak bolong. kagak bolong. Iya, bajunya doang. Heeh. Nih, Baju gua taruh. Ngetak. Tembakin sepuasnya. Tuh. Oh iya benar bajunya. Iya bener, lu mah kagak. kagak. Lah kalau gua baca. Eh bang, begini aja, di sono gonggo, di mari gonggo, gonggonya satu. Jangan lu taruh. Lah, terus? Lu merasa jago, gua merasa jago. Yuk kita buktiin siapa yang benar. Wah, buset. Ini orang kakak juga di bang nih. Ini penentuan ini. Iya, BPJS saya begitu panjang. Mana? Gua dibayar full sama tuan rumah. Lu nggak enak. Nah begini aja, kalau misalnya kan kalau ngomongin ada Betawi, kalau kalah balik lagi, bawa ntar mari, ntar habis sisa balik lagi. Oh, habis sisa apa habis johor? Habis johor, habis sisa nggak apa-apa. Buset. Bang, bang begitu. Udah, bang, orang udah ngebet juragan gua. Begini aja, ntar bilangin sama emak gua, kalau gua ngapa-ngapa HP-nya jual aja. Pegang nih, Pak. Ini ayo gua hadepin. Yang bang. Ayo. Wah. Oh, ya mele. What? Untung mah Aceh. Ya sejengkal doang. Salah bawa. Semeter. Bagus mah Aceh. Waduh. Emang ada apaan ini rame-rame? Lah, habis makan gorengan. Makanya juga udah. Lelagan mulu sih lu, Pai. Anjing yang ketawa sih. Gua jadi malu. Gua diketawain sama Cang Haji banget aja. Ya Allah ya Rahman. What? What? Udah ambil dong. Namanya diambil sih motornya. Tenang. Motor gua ambil, bantanya gua ambil. Iya. Gua satu, lu dua. Kalau gua jangan digigit, kelamaan rabies lu. Kagak jadi musola. Ya lu penuhnya jadi musola. Iya. Hah? Wah, cuma gua ngambil. Weh. Gua aja ke mata lu kunang-kunang. Weh, gua main dua kali prebedan main ini sial. Lah nggak apa-apa. Abis ini gua nyorot. Hah? Hah? Wes, wah, wes, wah. Jah, wes, wah, wes. Ah. What? Lu punya pesan-pesan terakhir lu. Ada pesan terakhir. Bilangin sama emak kita. Nasi yang di meja jangan dimakan. Bekas kucing. Nasi bekas kucing pakai suruh makan lu. Saya sanggup gua ini. Kele lo. Ayo bukan kele. Baru mana? Oh, dicekek. Cekek. Jangan dipegangin, Pai. Pai. Bagaimana? Iya benar bang. Kele dah kita nyangkut kita dah. Udah barang kele. 2-1 ya tadi ya. Iya. Iya kele dah. Bang. Terima. Iya dah kalau begitu. Ini pakai ngaji pakai gini. Lah terserah lu. Aduh. Kang Haji, alhamdulillah gua syukurilah kalau ada tambahin lah. Nyolong ke orang punya anak, udah dibagi minta hati. Ayo. Ayo. Lah, lu ngapain? Lu ngomong. Ntar dulu biarin. Ini ngapain gua? Lu kasih mie gua aja. Lah gua kan udah ngomong aja. Aduh. Bagaimana? Benar bang. Si Ratu pakai kain hitam. Hah? Belinya di pasar Keranji. Ya, terus? Nih juragan saya pengen punya mantu bukan cuma jago berantem, tapi dia juga pengen bisa ngaji bang. Oh, jadi pengen teh. Calon mantunya. Iya bang. Gua cuma berantem. Laki mah jadi imam, Bang. Iya, Masa iya. iya jadi makmum terus? Istilahnya harus bisa ngaji bang. Oh begitu, paling enak tanam sawit bawa gergaji sama pajul. Lah, iya. Jangan aku orang Betawi kalau nggak bisa ngaji main pukul. Lah, bener. Buset, enak masalah ngaji, bang ngaji ente bang. Sebab abang bakal jadi imam, nggak mungkin saya. Ya, Saya iya. buka aja dong wakilin. Yasin aja, Bang. Apaan? Pantai abang ntar pengen dia aja mau ngimamin. Lah siapa? Loh, juragan gua. Oh iya coba kita lihat Ini nih. si bang ayah aja mu. Ayo, Bang, udah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuh. Tuh, Bang. Tuh, lu lihat tuh, Bang. Hah? Sedih. Merdu, merdu. Gerakan gua merdu suaranya. Udah apa? Hah? Udah, jangan tangisin. Buset. Dia mau kemari, mami jalan aja. Kaki gua diinjak. Kira gua mah nangis suara denger suaranya merdu. Kaki Ada. Ada. Mana kenceng banget lagi injaknya. Nah, bagaimana tuh? Nah, bekalnya udah, ngaji udah. Bagaimana? Mangga, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Ambil satu, tolong petikin. Terus? Mangga bukan sembarang mangga, mantu yang kayak gini yang lagi diharap. Oh, jadi udah boleh masuk, Bang. Boleh masuk. Bang, kalau begitu kita ucapin wassalam, ayo ucapin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.